Жокускайга харбак туруктак жерлерден жону көхүрү салганар. Республика хаанытыттан уаннаолох жаа коммунальный хайыстыбатын реформалаган фондатыттан биленер тосхол Жокускайга чөгө көрдүрүлөк түмүктенинерер. Бүгүн Бабушкина 12 дропиус адреске элбе квартиралах жей күлүйхүн сүйус ағыз харбак жеттен көхүрүлүбі жонгой тенне ағу 12 тулайық онна төрөппіт көрюте стейта суу калбудоголорго туттырдылар. Федеральная программа выгоднан Карбах Трукта, Хакюхю Сюрба, Алта Джия Джонун Сергетин и Китан Джатан Тахса Квартира Акюхюрдудар. Бюгин Бабушкина Улустага Рахтан Джендейн Кюстер, Уон Алта Мендеменнах Джиха Хайтера Санга Квартира Ларгар Кирдилер. Содорога Миненусе и Кюхюс Квартира Кюхюрдуд Тарихтера. Был Россия Кюхюрдуд. Бесенуны кеш күні өрділі ұжы үләк еректірі, ол аты бейеқі, ол кәнне хүрбетші квартираны, хүрбе квартираны бейеді сұттырықта, ол квартиралар бейеді жақайығыр, ол тұтан бөтендірі ұжы үләк еректірі. Ол ең бейе білген ұжы әрелеті әдекпізі, бұл программа, Қарбақшетін көрі программаты, құрға құрға құр Екатеринча 19 жылдан Карбах туруктагы жеттен көхүү программада салганы деген президент Владимир Путин этен турар. Онун эхилгеттен үйбө харчыта баарылды. Саңа же 109 хон квартиралах эсептө барда оңолубут этергедлы кирде олор. Две виды квартир, однокомнатные это около 35 и ну около 30 и двухкомнатные около 42 квадратов. Дом строился, можно сказать, за короткое время. Тулайық жону желейхін программатынан Егор Нигифровка 5 сылан ратитігер саңа квартира күлігін тұтарық біттен әрендер біттері ол бағасана ата туалан бүгін бұ сүй сағуғын 900 квартираға Егор күлігін тұтан саңа жетігер келді. Егор университеті өріні керерігер документын барытын сетен очарқы тұрбыт юрист едетін бағылан, нөйдетігер мені қаласқар ойындағы су жетігер үлелер. Аны білеген, ұрасына оңыстыбыт бағата туалан бәйті баз білер мұндықтанна. Әлбәк ғыл кәтес өппет оны, олабыр. Олен, олар білен бер әлдірігер үші бай, олабыр. Так, бәм ұттым, бәм пака жеветен хоф, олен бұғатыру бағырқан керекпі бұғайын. Жокускайга өссө да 235 же Карбах туруктагынын агыллар хеникитин саңа программага кирихтира. Бу Илдархан Айбүлүнөн кийин кора жалтатын ыдар үлөтүн бир сүрүн сыыла сурууга. Нурган Егорова, Гаврил Дичков, Саха телевидениеде, Жокускай.